من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий. Вай Лайлатул-Къадрех лаьцна дуьйцуш хьадогӀуш дара. Тахана доцца Делан пурбанца оцу Лайлатул-Къадри, цуьнан билгалонашах лаьцна хьахор ду вай. Лайлатул-Къадри билгалонашах, и Лайлатул-Къадри хилла я ца хилла хууш, и билгал йолуш билгалонаш ю. Оцу билгалонашах ю, оцу ша оцу буьйсангахь долуш долу сифаташца билгалонаш ю. Масалан, и буьйса цхьа аьхна хилар. Аьхна бохург хӀун ду? ЙогӀа йоцуш, я шийла йоцуш цхьа дегӀан аьхна синтеме. Ибн Ӏаббас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, элира аьлла: ليلة القدر ليلة سمحة. Лайлатул-Къадри аьхна буьйса хир ю аьлла. طلقة لا حارة ولا باردة. Я йогӀа йоцуш, я шийла йоцуш. تصبح الشمس صبيحتها ضعيفة حمراء. Оцу Лайлатул-Къадри дӀа а яьлла, юха сахуьлучу хенахь малх слабый болуш, цхьа дукха обычно ша ма-хиллара къегина боцуш, слабый цӀий хьалабер бу иза аьлла. ШолгӀа билгало синтеме хилар, сакина хилар, то есть синтем бу иза цхьа син паргӀато, и маликаш охьадиссар бахьана долуш. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر, элира АллахӀа. Оцу Лайлатул-Къадрехь маликаш охьадуьссу аьлла. Къинхетам, беркат, синтем охьабоссош. Цундела иштта синтеме буьйса хир ю иза аьлла. Оцу буьйсанна адам синтеме долуш, цхьа успокоение йолуш. ТӀаккха Ӏибадат дарехь, оцу Ӏибадатан марзо хаалуш цунна. Кхин йолу буьйсанашкахь чул а алсам. Иштта и Лайлатул-Къадри гӀенах хилларг Лайлатул-Къадри яр, яцар билгало яр, я яцар гӀенах хаадала тарлуш ду цунна. Цхьаболу пайхамаран асхьабашна и ма хаадалара. Иштта билгалонашах малх шен зӀаьнарш йоцуш хьалабалар. Убай ибн КаӀбас ма-дийццара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, элира аьлла: صبيحة ليلة القدر تطلع الشمس لا شعاع لها. Лайлатул-Къадри дӀаяьллачул тӀаьхьа сатуссучу хенахь малх шен зӀаьнарш йоцуш хьалабер бу аьлла. كأنها طست حتى ترتفع. То есть тас долуш санна дуй, цхьа зӀаьнар хӀума йоцуш горга малх хьалабер бу, и хьалабаллалц хан чохь. А вай тидам тӀебахийта безаш цхьацца хӀумаш ду оцу хьокъехь. Иза вай отдельно хьахор ду, иншааллахӀ. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.